Yo. No, hey, boy, don't what? Don't, don't. I didn't do anything. Relax yourself. Hey, boy, I piss up yourself. I'm a box yuh down to the ground. Calm down. What is? Take it, take anything out. Mo, hey, boy. What is? My aunt gave me 300 US. 300 US? You know, oh, no, this. Yo, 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 hey, boy, I'm a box in your face. You know, see, I know. No, I have to take this home. What kind of bag this? A transport this? Give me this, man. Give me this, boy. Give me this. Give me this, boy. You know, see, I know. How much money this? 300 US. 300 US? Yes. Where you get this from? From my aunt. Get more, man. Get more, get more. We are the 300 US.